Dagitoy nga pagsasawidi una ng aldaw kas panawin ninwi. Tadigiti kabsat iso iti panangbangon na panangtubngar na nagiti tattao ama nagdakdakes iso nangas kasabay iti banghelyo iti pagaryan iti Diyos. Nga kas kinunana ang mabasa kadigiti pamaneknek iti umuna a Pedro 3 iti 20 nga kinunana dagijay nga nasukir da idi unanang aldaw. Idi agor oray iti atiddog nga anos iti Diyos kas kadigiti aldaw ninwi. Idi maisagana pay di daong iso pakaisalakanan kadagiti basit gapo iti danong. Kayat na asawen walo akararwa. So di kita kapsat ibagbagana nga walo akararwa iti naisalakan nga nagturong iti Diyos. Tadi kita kapsat digitoy iti bagbagana akas daom kadagiti sorsorat. Tadi kiti apabaneknek adda kadagiti nailanad kadagiti sorsorat nga ibagbagana nga mabasa iti daan atulag iti Isaias 64 iti 9. Tada ito iso iti kas kadigiti dandanom ninwi kanyak. Iso gaya iti bagbagana nga dandanom ninwi nga insawsawang iti ingkas kasaba na malbalakad kadigiti tao. Ket ibagada pay nga aguuyong iso na umininom iti arak. Iso nga makita kadigiti gapuanan kakapsat nigitoy akay papadan na abalikas. Takas insapatak kadigiti dandanom ninwi sandanton alayusen iti daga akas met nga insapatak kuna iti Diyos met atob nga rinen. Iso nga nang atob nga rinen tarigita nalpasen kadigitoy anaylanad kadigitoy asorsurat kas inaramid na akas daong. Taligiti kapsat ibagbagana amang laylay sumutlaeng gapo kadigiti sasao mutlaeng nga nagtaod iti Diyos so digita. Taligiti pamanak kakabsat kas mabasa iti Proverbio 18 iti 4. Dagiti sasao iti ngiwat iti tao arigda kadigiti adalen adandanom iti ubbog iti sirib kas agayos abarisbis. So di kita kapsat kas pamaneknek ngayon na ibagbaga nigitoy anay lanad. Iti mabasa iti Isaias 30 iti 28. Ket iti anges iso kas maysa alayos. Di gaya mayang anges tayo iso kas maysa alayos nga kinunana gapo iti sasao ken gapo itin tayo yang anges nga gapo iti agong tayo. Iso da ita kapsat tikas maysa may bagbagana amang layos kadigiti kapanpanutan kadigiti tao. Dumanonen iti tenged amang kasagas kadigiti nasnasyon. Ta iti nasnasyon may bagbagana kapsat adamo lang iti uneg tayo iti nasyon iti Dios iti lubong na adamo lang kada tayo iti uneg tayo amang kasagas iti panakarba ken maysa aprino amang paalilaw adanto itingiwat na kadigiti tao. So di kita kapsat tin tayo awaten analaing kadigiti kay papanan digitoy asorsorat. Iti mabasa iti may kadwa a Pedro 2 iti 5 ket no saan pinakawan daydi kadaanan alubong paadang mo lang kada tayo kapsa data at kadaanan alubong ay bagbagana iso digiti dakes apanggep dakes akapan panunutan kas iti panagsao iti dakes data kapsa ti bagbagana akadaanan alubong ngem igagana ninui idi ngayon kas kasaba iti kinalinteg agraman kadigiti pito asabsabali idi pinaglayos na iti lubong
kadagiti managdagdagas. So di kita kapsat ibagbagana nga digitoy lidayos na gapo kadagiti sasauna mutlaeng ninwi idi kas maysa may bagbagana alayos. So di kita kapsat adalin nyo kadagiti akay papanan na tado digitoy at pakasaritaan ninta itultuloy at idog at pakasaritaan ken padang iwanwan padang i-explikar kadagitoy asasao. So kadagiti kapsat panunutin nyo analaing daytoy nga daong nga ibagbagana at pakaisalakanan iti kararua. Isumod lang iti kapsat nga ibagbagana kadagitoy anay maldit kadagiti sorsorat katagyamanak nga digitoy na idandanon iti Facebook ken gapo iti YouTube katagyamanak iti Dios Ama ang manakabalin iti so amin. Amen.